Assalamu alaikum. Jaaraama. Fay fani mo kala ko wontiri. Hannde ko 2 mars, jeudi 2 mars 2023. Vraiment, mi yii golle mon ɗen, mi weltanike on moƴƴa, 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 moƴƴa. Golle mon ɗen o wallitike lan buy, buy, buy. Ko woni tun lekkele ɗen no satti moƴƴa, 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 moƴƴa non. Lekkele ɗen no satti. Soodaama ɗoo haa kono no manki hay jooni. Laftaa non kadi. Mbuuɗi mun ɗin fof gaynaaka yoɓeede. Non kadi no heddii buy. Vraiment, haray lan tori on toujours kadi ballal. Way, goɗɗo tanke no maapi ko ma hollita. Haray lan tori on toujours ballal kumpital. A weltani on no moƴƴa ɓeru ko waɗɗon ko, Alla yoɓu en joddi aljanna. Weltani kadi Mor Souleymane, kamɓe kadi golle maɓɓe ɗen. Alhamdulillahi, buy, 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 la weltani ɓe moƴƴa, moƴƴa. E kamɓe mbuuɗi maɓɓe no gaaɗi gaynaaka hettaade tan. Haray la weltani on moƴƴa, la tori on kadi ballal ɓay toujours. Ti gaynaali hay fugol moƴƴa, kono alhamdulillahi, buy, buy, buy. Iwi ko wonnoo ɗon jooni. Ko hay fugol ngol woni ko woni tun lekkele ɗen no manki tan. Laftaa non kadi hettaali mbuuɗi mun ɗin fof. Haray toujours lan tori on ballal moƴƴa, moƴƴa, albarka. Alla yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude, okka on aljanna. Albarka buy, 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 buy.